Пенси укҫин ҫур пайне тытса юлма юрать-и? Пурӑнмалли виҫерен пӗчӗк укҫапа ҫырлахас мар тесе мӗн тумалла? Ҫак тата ытти ыйтӑвӑн хуравне тупас тесе республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Енре ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Надежда Прокопьевӑпа хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче телефонпа ҫыхӑнчӗҫ. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйӑн Чӑваш Енри аппарачӗ йӗркеленӗ калаҫӑва 11 ҫын шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Нумай ача амӑшӗ ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫеймест. Пӑрачкав районӗнчи пысӑк йышлӑ ҫемье пурӑнмалли ҫурт парасса кӗтсе ывӑннӑ. Надежда Прокопьева кашнине тимлӗн итлерӗ, сӗнӳ-канаш пачӗ. Ҫавӑн пекех тӳрремӗн тӗл пулма калаҫса татӑлчӗ. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем те шӑнкӑравларӗҫ. Вӗсем Каҫалапа Ленин Комсомолӗн урамӗнче ҫул урлӑ каҫаймаҫҫӗ. Сӑмах Лента лавккапа ӳнер шкулӗ чарӑну хушшинчи каҫӑ пирки иккен. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен водительсем ҫул ҫине тухма хатӗрленнӗ халӑха чарӑнса ирттерсе ярасшӑн мар. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ку ыйтупа республикӑри Шалти ӗҫсен министерствине ҫырупа тухма шантарчӗ. Самые разные обращения. Тӗрлӗ ыйтупа шӑнкӑравлаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне саккун йӗркипе паллаштаратпӑр. Пӑрачкав районӗнчи ҫил-тӑвӑллӑ ҫанталӑкра пӗр хӗрарӑм хуҫалӑхӗ шар курнӑ. Ӑна район администрацине кайма сӗнтӗмӗр. Ыттисемпе эпир тӗрлӗ тытӑма хамӑр ҫырупа тухӑпӑр. Надежда Прокопьева пӗр уйӑхра икӗ хут йышӑну ирттерет. Ун патне лекес тесен 62 33 80 номерпе шӑнкӑравласа маларах ҫырӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Александр Петров.